Genedigaeth ein creadigrwydd a ddyfiant yn ein angerdd, ond ar ôl yr holl golli cwsg, dyn ni'n galw am hwyangerdd. Diolchwn i dechnoleg. Ar Zoom dwi'n dreulio'n amser, a gyda chymorth, creu a gwneud, o'r storm byddwn ni'n adfer. Mae'r anfadwaith ac ansicrwydd daeth llaw a llaw ar Covid, fel twll di sy'n meddiannu ac ein llenwi gyda Covid. Mae'r feirws fel pre-cop yn llonydd yn y gornel, ond weithiau mae'n cropio ni rwle dwfn ymhlith eich meddwl tawel. The grey, uncertain normal, whose stay has long expired, is slowly but surely transforming back to the normal that's aspired. Mae ein meddyliau'n casglu fel gwreith mewn Nokia native, ond fel genhedlaeth, edrych yn ymlaen i groesawu'r bywyd newydd.